Bonjour à toutes, bonjour à tous. À 10h commencera dans de nombreux lieux de Lyon, de France et d'Europe la lecture de Métamorphose d'Ovide dans le cadre du Festival européen de latin et de grec. Ovide est un auteur romain de l'extrême fin du 1er siècle avant Jésus-Christ qui écrit en latin un grand poème mythologique de 15 livres, les Métamorphoses. En quelques 12 000 vers, 246 fables racontent les métamorphoses des dieux et des héros depuis le chaos originel jusqu'à la transformation de Jules César en étoile. Nous sommes des élèves latinistes du lycée Ampère et nous avons choisi de vous lire le début du livre 3 qui raconte l'origine de Thèbes et le célèbre mythe d'Actéon. Le texte sera lu en français dans la traduction récente d'Odile Cosnet, paru en octobre 2017 aux éditions de l'Ogre. Nous vous remercions de votre présence et de votre écoute. La fondation de Thèbes, Cadmus et le dragon. Le dieu a laissé sa fausse image de taureau, il s'est révélé, et le voilà dans les campagnes de dictée. Agénor, ignorant, ordonne à son fils d'aller chercher la disparue. S'il ne la trouve pas, le père promet l'exil, à la fois père aimant et criminel. Le fils d'Agénor a parcouru toute la terre. Qui le prendre sur le fait et tromper le Jupiter. Il évite, fugitif, sa patrie et la colère de son père. Suppliant, il consulte les oracles de Phébus. Quelle terre doit-il habiter? Une vache, lui dit Phébus, viendra à toi dans ces plaines isolées. Elle ne portera aucun joug, sera libre de la charrue courbée. Elle sera ton guide, suis-la, et dans l'herbe où elle trouvera le repos, construis tes murs et appelle ce lieu la Béotie. À peine Cadmus sortit-il de la grotte de Castalie qu'il la voit sans gardien. Elle va lentement la génisse. Elle ne porte aucun signe d'esclavage sur la nuque. Il la suit d'un pas pressé, file ses traces, adore en silence Phébus, auteur du chemin. Il a parcouru les fonds du Céphis, les plaines de Panope. La vache s'arrête, lève son front gracieux, ses hautes cornes au ciel. De ses mugissements, elle cogne les airs, regarde les compagnons qui vont à sa suite, se couche, pose son flanc dans l'herbe tendre. Cadmus remercie. Sur la terre étrangère, il pose ses baisers, sur une montagne des échanges inconnus. Il va faire ses sacrifices à Jupiter. Il ordonne à ses serviteurs d'aller chercher aux sources vives l'eau des libations. Une vieille forêt, jamais violée par la hache, une caverne au milieu, fermée de branchages et d'osiers, un échafaudage de pierre fait une voûte humble, riche d'eau abondante, dans la grotte est caché le fils de Mars, vipère, à la crête admirable, d'or, ses yeux palpitent de feu, son corps gonfle de venin, 3 langues vibrent, ses dents sont en triple rangée. À peine les étrangers de Tyr sont-ils, d'un pas funeste, arrivés au bois, à peine un vase tombé dans l'eau a-t-il fait du bruit, que du fond de la grotte il sort sa tête, de serpent bleu azur, et lance de rythme sifflement. Les vases ont glissé des mains, le sang a quitté les corps, un tremblement soudain a saisi les membres foudroyés. Lui, il tord en heure, tortille ses anneaux écailleux, se courbe, en un saut, en arc immense, toute une partie de son corps est dressée dans les airs légers. Il domine toute la forêt, et il est grand, aussi grand, sur le vent entier, que celui qui sépare les 2 ours. Vite, les Phéniciens, équipés par armes ou fuite ou dans la peur opèrent armes et fuite, ils les attrapent. Ici, il mord. Là, embrasse de près. Là encore tue. D'un souffle, puanteur au venin mortel. Très haut, le soleil fait déjà de petites ombres. Quand le fils d'Agénor s'étonne du retard de ses camarades, il suit les traces de ses hommes. Pour vêtements, une peau arrachée de lion. Pour arme, une lance de fer splendide. Une épée et pour arme encore. Son cœur plus puissant que tout. Il entre dans la forêt, il voit les corps tués. Vainqueur au-dessus, au vaste corps, l'ennemi, lèche d'une langue sanglante, les tristes blessures. Je serai le vengeur, mais très fidèle, de votre mort, ou le compagnon. Il a parlé. De sa main droite, il soulève une énorme pierre et la lance, énorme et fort. Sous le choc des remparts escarpés, aux fières tours bougerait. Mais le serpent reste là, sans blessure. Défendu par les écailles de sa cuirasse, par la dureté de son cuir noir, sa peau repousse les coups vigoureux. La dureté ne vainc pas la lance, qui se fixe en plein dans un pli de l'échine molle, et s'accroche. Tout le fer descend dans les flancs. Féroce de douleur, l'animal se retourne, tête sur le dos, voit la blessure et mord le bois fixé. À toute force, il le secoue de tous côtés, à peine l'arrache de son dos. Le fer blesse aux os. À cette première fureur s'ajoute une nouvelle. Sa gorge aux veines pleines gonfle. De la vague blanchâtre coule le long de sa gueule puante. La terre qu'il rase sonne sous les écailles. Et le souffle qui sort, noir, de sa bouche de Styx, tache les airs.
les infecte. Une fois, il s'enroule à force de spirale en un cercle immense. Une fois se dresse, plus haut qu'un long tronc. Là, d'un grand bond, comme un fleuve grossi de pluie, il se jette en avant, pousse de sa poitrine les forêts devant lui. Le fils d'Agénor recule un peu, grâce à sa dépouille de lion, supporte les chocs et retarde, de son épée tendue, la bouche qui avance. L'autre est furieux, donne au fer dur des blessures vaines et fiche ses dents sur la pointe. Déjà, de son palais empoisonné, le sang commence de couler. Il tord l'herbe verte qui l'éclabousse. La blessure est légère. Sous le choc, il se rétracte, retire son cou abîmé, recule pour empêcher la frappe, évite que la lame aille plus loin. Alors le fils d'Agénor presse, pousse jusqu'au bout le fer dans la gorge. Un chêne arrête le serpent qui recule. Sa nuque est fichée dans le tronc. Sous le poids, l'arbre est incliné et tout en haut le tronc gémit, fouetté par la queue. Pendant que le vainqueur observe la taille du vaincu, on entend une voix. Pas facile de savoir d'où elle vient, mais on l'entend. Alors, enfant d'Agénor, tu regardes un serpent mort? Toi aussi, on te regardera serpent. Cadmus, longtemps pris d'épouvante, perd la tête et les couleurs. D'une peur glacée, ses cheveux se hérissent. Et voici, glissant des airs du dessus, sa grande amie, Pallas, la voici. Elle ordonne que dans la terre labourée, on pose les dents de vipère, commencement d'un peuple à venir. Cadmus obéit, ouvre un sillon sous la charrue, sème dans le sol, comme elle a dit, les dents, graines d'homme. Là, C'est trop pour le croire. les modes de terre commencent à bouger. Hors d'un sillon, le bout de la pointe d'une lance paraît. Bientôt des hochements de tête, casqués de cônes de couleur. Bientôt des épaules, des poitrines, des bras chargés d'armes sortent d'une moisson armurée d'or. Comme au théâtre des jours de fête, quand on lève le rideau, Des formes surgissent, d'abord montrent le visage, le reste peu à peu. Menée à un rythme paisible, elle se présente et au bord de l'estrade pose les pieds. Effrayé par ce nouvel ennemi, Cadmus prépare ses armes. Ne les prends pas, s'exclame un de ceux que la terre a créés. Ne te mêle pas de nos guerres civiles. À un frère de terre, un frère porte un coup de son épée dure, qui tombe sous un autre. Et celui qui a donné la mort ne vit pas plus longtemps que le premier. Il souffle les airs à peine reçus. Toute la troupe est folle, et dans une lutte de masse, tombent ses frères soudain, Sous mutuelle blessure, cette jeunesse qui a tiré au sort un temps de vie brève, frappe de sa poitrine tiède sa mère qu'elle ensanglante. Il n'y a que 5 survivants, dont l'un, Égion, jette sur le conseil de la déesse du Triton ses armes au sol, demande et donne des gages de paix fraternelle. L'émigré de Sidon prendra ses survivants pour camarades d'ouvrage quand il fondera, selon l'oracle de Phébus, sa ville. Actéon. Déjà, Thèbes se dressait, on pouvait, Cadmus, te voir heureux dans l'exil. Mars et Vénus, voilà tes beaux-parents. Ajoute à ça la race de ta noble épouse, tant de fils et de filles, et, preuve de bonheur, des petits-enfants, déjà adolescents. On le sait, Il faut toujours attendre le dernier jour d'un homme. On ne peut dire aux personnes avant sa mort et ses funérailles. Au milieu de tout ce bonheur, Cadmus, ta première raison de chagrin est ton petit-fils et ses cornes étrangères collées à son front. Et vous, ces chiens, habites du sang de votre maître. Si tu cherches bien, tu verras ici la faute de la fortune, mais pas un crime. Quel crime dans une race? Il y avait une montagne couverte de cadavres de bêtes variées. Déjà le jour, au milieu, oscillait les ombres des choses, et le soleil était à distance égale des 2 bornes. Quand le jeune homme, d'une voix tranquille, a appelé ses compagnons d'ouvrage, perdus dans les grands écartés. Nos filets sont mouillés, amis. Nos fers aussi, du sang des bêtes. Et l'autre jour a eu son plein de chance. Que la nouvelle aurore, portée sur ses roues de safran, produira sa lumière, nous poursuivrons le travail. Maintenant, Phébus est au milieu de la terre et il craquelle les champs par ses vapeurs. Cessez votre œuvre et emportez vos filets noueux. Les hommes suivent les ordres et interrompent le travail. Il y avait une vallée dense d'épicéas et de cyprès pointus. Son nom, Yargathri, lieu sacré de Diane aux jupes retroussées. Et tout au fond du bois, il y avait une grotte d'aucun art travaillé. Elle imitait l'art par son génie, la nature, de pierres vivantes et du tuf léger. Elle avait fabriqué cette route naturelle, une source comme la droite, transparente de petite eau, poussée d'une large ouverture à la margelle du gazon. La déesse des forêts, fatiguée de la chasse, venait ici baigner de rosée son corps de vierge. Elle descend, remet une des nymphes chargées des armes, sa lance, son carquois et son arc détendu.
Une autre reçoit sur les bras le manteau, plus encore détache les chaussures de ses pieds, et la plus douée, Crocale, fille d'Isménos, nous les cheveux flottants sur le cou. Elle garde les seins libres. Elle recueille l'eau de source, Néphélé, Yalé, Ranis, Psécas et Fialé, et la verse dans l'ample vase. Pendant que sur la fille de la titane perle ce nectar, le petit-fils de Cadmus, qui est suspendu de son labeur, erre dans la forêt inconnue d'un pain incertain. Il arrive au bois sacré. Célestin l'immortel. À peine il entre dans la grotte où ruissellent les sources, que les nymphes, comme ça, toutes nues, quand elles voient un homme, frappent leur poitrine et le hurlement soudain remplissent la forêt. Elles se pressent autour de Diane, la cage de leur corps. Mais la déesse est plus grande qu'elle, et, de son coup, les dépasse toutes. Cette couleur du soleil qui choque les nuages, les claques et les teints, cette couleur de l'aurore pourpre, c'est celle au visage de Diane qu'on a vue sans rien. Entourée par la foule dense de ses compagnes, elle se tient sur le côté et tourne son visage, comme elle voudrait avec les flèches rapides. Elle prend ce qu'elle a, les os. Elle les puise, à la figure du garçon les jette, arrose les cheveux d'onde vengeresse, qui ajoute ces mots, présage des arts au futur. Tu veux raconter que tu m'as vu sans voile? Si tu peux, raconte. Elle ne menace pas plus. Elle donne à la tête arrosée des corps de cerf de longue vie, elle donne au cou la longueur, fait pointer le bout des oreilles, change les mains en pieds, les bras en longues jambes, et couvre le corps d'une peau tachetée. Elle ajoute l'épouvante. Le héros, fils de Tonoé, fuit, et en pleine course s'étonne de sa rapidité. Quand il voit figures et cornes dans l'eau, Pauvre de moi! va-t-il dire, mais sa voix ne suit pas. Il gémit, c'est sa seule voix. Dès là, sur ce visage qui n'est pas le sien, roule, seul son esprit d'avant demeure. Que va-t-il faire? Rentrer à la maison ou au palais royal? Ou se cacher dans les forêts? La honte empêche ceci, la peur cela. Il hésite et ses chiens le voient. Les premiers, Mélampus, Hypnobates, à l'odorat subtil, d'un aboiement donne le signal. Hypnobates est né à Nios. Mélampus est de race spartiate. Puis les autres accourent, plus vifs que brise rapide. Pamphagos Et d'Orchéus. Orysabos et Arcadès, tous, Nébrofon le puissant, Hétéro le sauvage. et Ptérélas cloué sur ses pattes, Agré cloué avec son nez, Et il est le féroce jadis blessé par sanglier, et conçu par un loup. Napé et Poéménis, qui suivaient les troupeaux. Arpia et ses deux petits, Et Et là, la donc de le Scion. Scion. Observe au flanc. Et Thomas Dromas, et Canaké, Esticlé, Stricté et Tigris, Et Alké. et le Hocon au poil blanc de neige et Absolus au poil noir, Lacon le costaud, Et le fort à la course à Hélo, Et qui prie et qui prie au vif, et son frère Lysis, et, marqué de blanc et du fond noir, Harpalos. Et l'acné au corps hirsute. Et ta père, tu m'en dicté. Et une mère de Laconie. Labros et Agriodos, et Ilactor à la voix aiguë, et ceux qui seraient trop longs de nommer. Tous, les errants cette proie, la chasse, par Dans les rochers, des coins inaccessibles. partout c'est difficile, partout il n'y a pas de route. Lui, il fuit par ces lieux où souvent il a chassé. Hélas, il fuit ses serviteurs. Il voudrait crier « Je suis Actéon, connaissez votre maître !» Les mots lui manquent, l'air résonne d'aboiement. Mais l'angle qui atteste lui fait au dos la première blessure. Après, Thérodamas et Eurytryphos le blessent à l'épaule. Ils sont partis plus tard, mais par les raccourcis des montagnes, ont pris de l'avance. Ils tiennent leur maître, la foule les joint et porte les dents sur le corps. Aucun endroit sans blessure. Il gémit d'un son qui n'est pas d'un homme et qui ne pourrait pousser un cerf. Il remplit de ses tristes plaintes les hauteurs qu'il connaît. À genoux, suppliant, pareil à celui qui demande, il tourne autour de lui un visage muet et ses bras. Ses compagnons, avec les encouragements de coutume, sans le reconnaître, excitent la troupe rapide. Des yeux cherchent Actéon, tant qu'ils peuvent, appellent Actéon, Actéon. comme s'il n'était pas là. Au nom, lui, il tourne la tête, regrette qu'il ne soit pas là pour recevoir le paresseux, le spectacle de cette croix offerte. Il voudrait ne pas être là, mais il est là. Il voudrait voir et ne pas sentir les sauvageries de ses chiens. Ils viennent de partout et dans le corps, museau plongé, lacèrent leur maître sous image de faussaires. Et rien, jusqu'à ce que la vie finisse avec toutes les blessures, jusqu'à ce que la colère de Diane en carquois se rassasie. La rumeur est douce. Pour les uns, la déesse semble plus cruelle qu'il n'est juste. Les autres la louent et la distinguent de sa stricte virginité. Tous se trouvent des raisons. Bravo, bravo, bravo,